ไอเสียงที่เป็นสเลอร์เนี่ยก็จะต้องเป็นเสียงที่ราบเรียบนะฮะไม่มีการกระตุกในระหว่างตัวโน้ต So the point, getting back to the point is the student hears things differently when they don't do things correctly, they don't know. And if you can explain it so they can hear it in shades of black and white, not just grays, then they understand. ครับประเด็นก็คือว่านักเรียนไม่รู้นะครับเมื่อเราทำให้ดูแล้วเนี่ยพยายามให้ชี้ให้เห็นว่าอันนั้นถูกอันนั้นผิดนั่นคือประเด็น I like to do group warm-ups because I can deal with all these problems, with fundamental problems, and point them out not by saying something but by demonstrating. อาจารย์ก็ชอบทำเป็นแบบว่าตอนบอกอัพเนี่ยเป็นหมู่นะฮะแล้วก็อาจารย์จะสามารถชี้ปัญหาของเด็กขึ้นมาได้โดยที่แบบว่าไม่ต้องพูดอะไรเลยใช้เป่าสาธิตให้ดู And as an aside, once you learn to play the notes in the center of the pitch where the instrument works the best, then it's a matter of also playing in tune, which means sometimes we have to adjust the note a little higher or a little low from the center to get it in tune. You understand this? Yeah. แล้วบางครั้งเนี่ยการเป่าให้มันได้โทนที่มันเป็นเซนเตอร์โทนจริงๆเนี่ยบางครั้งมันก็ต้องบิดเบี้ยวนิดหน่อยในกรณีที่มันเสียงมันเพี้ยนเนี่ยเราก็ต้องบิดปากนิดหน่อยนี่พวกเราถ้าเป่ามาเองก็จะรู้นะนี่เป็นเรื่องธรรมดาต้องบิดบ้างเพื่อให้เสียงมันตรงเอาเสียงตรงไว้ก่อน Learn to make the most beautiful sound possible all the time. ต้องได้เสียงที่ดีที่สุดทุกเวลา While all the time playing in the center of the pitch. ในขณะที่เราเล่นเสียงที่ถูกคือไม่เพี้ยนตลอดเวลา And this will help you to avoid fatigue. But when you're practicing, also take plenty of rest. ในอีกข้อหนึ่งก็คือให้หยุดพักบ่อยๆ Practice not to get tired. การซ้อมไม่ใช่ไปซ้อมให้มันเหนื่อย The more things you do correctly, the more beautiful your sound, and the less fatigue you will have. ถ้าหากว่าเราถ้าทำสิ่งที่ถูกนะครับทำให้เสียงเพราะมันก็จะดีขึ้นเรื่อยๆ So whenever you make a change toward this maximum efficiency, always use more energy of air as a substitute for what you were doing wrong. ครับถ้าเรารู้สึกว่ามีอะไรผิดเนี่ยให้คิดถึงลมพูดง่ายใช้ลม And you need to keep the upper body relaxed, and you need to think about just the sound because the instrument becomes an extension of your body. ครับเราคิดถึงแต่เสียงนะครับเราไม่ต้องมานั่งคิดถึงในตัวเรานะครับเราคิดแต่เสียงที่ออกมาเพราะว่าเครื่องดนตรีเป็นส่วนที่เป็นส่วนต่อของตัวเราออกมา So the process when you're playing something, and I'll say this again, you look on the page and you see the notes. First you see the notes, and then you put the notes in here and you hear the sound in your head. You don't play what you see, you play what you hear in your head. กระบวนการนะครับอันนี้สำคัญนะครับก็คือเวลาที่เราอ่านที่โน้ตเนี่ยเราไม่ได้อ่านโน้ตเราไม่ได้เล่นโน้ตนะครับเราอ่านโน้ตแล้วก็ให้โน้ตมันกลายเป็นเสียงอยู่ในหัวเราไม่ได้อ่านโน้ตจากโน้ตเราเล่นเสียงตามที่เราได้ยินอยู่ในหัวเราได้หรอไหมครับกระบวนการคือว่าอ่านโน้ตให้มันเป็นเสียงอยู่ในหัวเราแล้วเล่นเอาเสียงที่ในหัวเรา So if you see a little melody on the page, I'm going to sing this in my head first, then I'm going to play it. On the piccolo trumpet, the same. I just think about the melody.
of air and make it rich too. ครับบางทีเราเวลาเป่าพิกาโลทำเป็ดเนี่ยเราก็นึกว่าจะต้องเป่าให้มันเล็กๆเนี่ยแต่ว่าที่จริงเราใช้ลมมากขึ้นก็จะเป็นเสียงที่ใหญ่ Playing duets regularly, going into the teaching section. Playing duets regularly is one of the quickest and easiest teaching methods, like I just talked about in the group format. ผมว่าเวลาเล่นดูเอทเป็นการสอนที่เร็วที่สุดเหมือนกับกรุ๊ปเลสเซ่น Okay, he said, okay, right. Be aware that you're setting an example for so many others. They are as aware of what you do as what you say. If you're, it's like little children. You tell them, okay, do this, but you do something different. They know what you do. They watch what you do, not just what you say. ครับก็ถ้าเราพูดต่างกับที่เราทำเนี่ยเด็กเขาดูออกนะครับเขาก็จะดูว่าไอ้สิ่งที่เราทำเนี่ยมันจะสำคัญกว่าไอ้สิ่งที่เราพูด Okay? You need, as a teacher, to be active with musical events on all levels, at your school, nationally, and internationally. ควรจะใช่ไหมติดตามอีเวนต์ต่างๆที่มันเกิดขึ้นนะครับทั้งในประเทศและก็ต่างประเทศ Is that right? No? Believe in yourself, believe in your students, and teach them to believe in themselves the same way you believe in them. So if you are the teacher, you need to, go to the student and you say, "You're wonderful. You can do it. You're so good, right?" ครับเราเชื่อมั่นในตัวเราเชื่อมั่นในนักเรียนนะครับแล้วก็เชื่อว่าเขาทำได้นะครับแล้วก็ไปพูดกับเขาอย่างนี้แหละว่าเฮ้ยทำได้ And you have to convince them to feel the same way. They have to believe in themselves also. เขาจะต้องทำให้เราก็ต้องทำให้นักเรียนว่าเชื่อมั่นในตัวเองด้วยเฮ้ยทำได้นะ In my teaching, that's been one of the biggest things because students typically don't think they can do things. They don't believe in themselves. ครับบางครั้งเนี่ยอาจารย์เจอเยอะเลยนักเรียนไม่เชื่อว่าตัวเองจะทำได้